Buenas noches, Quentin. Howard, ¿qué haces aquí? Chimbui. Disculpa. Tú sabes, Chimbui, el coronel, el hombre que murió en el Álamo. Hay una navaja que lleva su nombre. Era jugador. Y cuando lo acusaban de hacer trampa con los naipes, lo que hacía era llevar al sujeto a otra habitación. Mover los muebles así. Y sacaba su navaja. Y la lanzaba al suelo. Y el que quedaba, se quedaba con el dinero. No lo sabía, Howard. El único problema es que tú tienes muchos muebles. No comprendo. Estoy acusándote. ¿De qué? De traición. Nunca te he quitado ni un centavo. ¿Iban a hacerlo la próxima vez en el Windham? ¿Quién es? Tú y la ramera. No sé de qué estás hablando. Ah. Eres ágil. Debiste ser actor de escena. Tal vez en la próxima vida. ¿Qué estás haciendo? Mejor levanta la navaja, Quentin. Porque si no lo haces, yo lo haré. No necesito levantar la navaja. Ya basta, Howard. ¿Qué? ¿Cuánto tiempo has trabajado para mí? ¿Crees que soy idiota? ¡Te has vuelto loco! Eres mi hermano. Te di todo, no te negué nada. Pero no fue suficiente. Mi Nidia. ¿Qué te dijo? ¡No lo hagas! ¡No! ¡No! ¡No lo hagas! ¡No lo hagas! ¡No! Ahora estás matándome. Estás matándome. ¿Por qué me mata? ¿Qué estás haciendo? Sé lo de tu aventura con Quentin. ¿Quentin? ¿Fuiste al cine el jueves pasado a las 8 de la noche? ¿Sí? ¿A las 9 le llamaste de tu auto? ¿Qué película tan corta? Howard, hay una explicación. Ah, lo sé. Te acostabas con él. Te acostabas con mi mejor amigo. Eso habría sido difícil de lograr, Howard. Ah, muy cierto. Muy cierto. Howard. Deberías aprender a pagar tus malditas infracciones. No sé qué. ¿Creíste que... Howard, Quentin era gay? Eres una mentirosa. No sé qué pasó. ¿Quieres decírmelo? ¡Coward! ¡Coward! ¿Reconoces el vecindario? ¿La pequeña Cuba? Y pensar que la primera vez que te vi fue unos pasos de aquí. Mírame, Howard. Claro está que el barrio era mucho más colorido. Mírame, Howard, por favor. Por favor, mírame. Y ahora aquí solo hay rameras. Thank you.
Mira eso, mira esa piedra, vela. No, vela bien. Te la di cuando no tenía nada. Y lo único que te pedí a cambio era fidelidad. Te he sido fiel, Howard. No tiene sentido lo que dices. ¿Sabes qué tiene sentido? Mira, mira esto. Los encontré en la cama de Quentin. ¿Eso sí tiene sentido para ti? ¡No! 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 Estoy de acuerdo. Quiero ir al club. Necesito un martini.